friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. Ukuvanwa mu Misiri igice cya kabiri. Ivuka rya Musa. Muri icyo gihe umugabo w'umuryango wa Levi yarongoye umukobwa wo muri uwo muryango. Baza kubyara umuhungu, nyina abonye ko ari mwiza cyane amuhisha amezi 3. Asanze atagishoboye guhora amuhisha, afata agatebo gapfundikiye kabohesheje imfunzo, agahomesha kaburimbo kugira ngo amazi atazinjiramo. Aryamishamo wa mwana, nuko agashyira mu ruseke ku nkombe ya Nili. Mushiki w'uwo mwana ajya hitaruye kugira ngo arebe ko hari ikimubaho. Umukobwa w'umwami wa Misiri amanuka ajya kwiyuhagira mu ruzi, naho abaja be basigara batembera ku nkombe yarwo. Abona ka gatebo mu ruseke, maze atuma umuja we kujya kukazana. Umukobwa w'umwami agapfunduye, asangamo umwana urira. Amugirira impuhwe, aravuga ati uyu mwana agomba kuba ari uwo mu Baheburayi. Mushiki w'uwo mwana yegera umukobwa w'umwami aramubaza ati mbese nta wagushakira umuheburayikazi ngo amukonkereze? Umukobwa w'umwami aramusubiza ati genda umunzanire. Nuko mushiki w'umwana aragenda azana nyina. Umukobwa w'umwami abwira uwo mubyeyi ati jyana uyu mwana umunyonkereze nzaguhemba. Uwo mubyeyi ajyana umwana aramwonsa. Umwana amaze gukura, nyina amushyira umukobwa w'umwami. Uwo mukobwa amugira nk'umwana we, maze amwita Musa kuko yamukuye mu mazi. Musa ahungira mu gihugu cya Midiyani. Musa amaze gukura, yagiye gusura bene wabo b'Abaheburayi, abona uko bakoreshwa imirimo y'agahato. Abona umunyamisiri akubita umuheburayi. Arakebaguza, abonye nta wundi muntu hari, yica uwo munyamisiri amutaba mu musenyi. Bukeye bwaho, Musa asanga Abaheburayi 2 barwana. Abwira uwashotoye undi ati kuki ukubita mugenzi wawe? Aramusubiza ati nira wakugize umutware cyangwa umucamanza wacu, mbese urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyamisiri? Musa yumvise ko byamenyekanye agira ubwoba. Umwami wa Misiri nawe abyumvise ategeka ko bamwica. Musa arahunga ajya gutura mu gihugu cya Midiyani, agezeyo yicara iruhande rw'iriba. Abakobwa 7 b'umutambyi wa Midiyani baza kuri iryo riba kuhira umukumbi wa se. Abandi bashumba barabirukana, nuko Musa arahaguruka arabatabara, adahira umukumbi wabo arawuhira. Abo bakobwa batashye, Seruweli arababaza ati uyu munsi ko mutebutse byagenze bite? Baramusubiza bati umugabo w'umunyamisiri yadukirije abashumba, aratudahirira atwuhirira umukumbi. Ruweli abaza abakobwa be ati uwo mugabo ari he? Niki cyatumye mumusiga? Nimujye kumuzana tumufungurire. Musa yemera kubaho kwa Ruweli, hanyuma Ruweli amushyingira umukobwa we Sipora. Babyarana umuhungu, Musa mwita Gerushomu, agira ati nahungiye mu mahanga. Imana igirira Abisirayeli impuhwe. Hashize imyaka itari mike umwami wa Misiri aratanga, ariko Abisirayeli bakomeza gukoreshwa agahato. Nuko bacura umuborogo batakambira Imana. Imana yumva gutaka kwabo, izirikana isezerano yagiranye na Aburahamu na Izaki na Yakobo. Ireba amagorwa y'Abisirayeli ibagirira impuhwe. Exodus 2. And there went a man of the house of Levi, and took to wife a daughter of Levi. And the woman conceived and bare a son. And when she saw him that he was a goodly child, she hid him 3 months. And when she could not longer hide him, she took for him an ark of bulrushes, and daubed it with slime and with pitch, and put the child therein, and she laid it in the flags by the river's brink. And his sister stood afar off to wit what would be done to him. And the daughter of Pharaoh came down to wash herself at the river, and her maidens walked along by the river's side. And when she saw the ark among the flags, she sent her maid to fetch it. And when she had opened it, she saw the child, and behold, the babe wept. And she had compassion on him, and said, This is one of the Hebrews' children. Then said his sister to Pharaoh's daughter, Shall I go and call to thee a nurse of the Hebrew women, that she may nurse the child for thee? And Pharaoh's daughter said to her, Go. And the maid went, and called the child's mother.
And Pharaoh's daughter said unto her, Take this child away, and nurse it for me, and I will give thee thy wages. And the woman took the child, and nursed it. And the child grew, and she brought him unto Pharaoh's daughter, and he became her son. And she called his name Moses, and she said, Because I drew him out of the water. And it came to pass in those days, when Moses was grown, that he went out unto his brethren, and looked on their burdens, and he spied an Egyptian smiting an Hebrew, one of his brethren. And he looked this way and that way. And when he saw that there was no man, he slew the Egyptian, and hid him in the sand. And when he went out the second day, behold, 2 men of the Hebrews strove together. And he said to him that did the wrong, Wherefore smitest thou thy fellow? And he said, Who made thee a prince and a judge over us? Intendest thou to kill me, as thou killedst the Egyptian? And Moses feared, and said, Surely this thing is known. Now when Pharaoh heard this thing, he sought to slay Moses. But Moses fled from the face of Pharaoh, and dwelt in the land of Midian, and he sat down by a well. Now the priest of Midian had 7 daughters, and they came and drew water, and filled the troughs to water their father's flock. And the shepherds came and drove them away, but Moses stood up and helped them, and watered their flock. And when they came to Reuel their father, he said, How is it that ye are come so soon today? And they said, An Egyptian delivered us out of the hand of the shepherds, and also drew water enough for us, and watered the flock. And he said unto his daughters, And where is he? Why is it that ye have left the man? Call him, that he may eat bread. And Moses was content to dwell with the man, and he gave Moses Zipporah his daughter, and she bare him a son. And he called his name Gershom, for he said, I have been a stranger in a strange land. And it came to pass, in process of time, that the king of Egypt died, and the children of Israel sighed by reason of the bondage, and they cried, and their cry came up unto God by reason of the bondage. And God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them.